Na mi amuhela bana ba sikolo ba ka ba Development 2. Ki sina mu ziba libizo la ka, ki na bo Ma Mwiya, kapa ki na A.N. Mwiya. Mi lu ta ku mina ba sitopa sa, kapa kosi, ba ba eza kosi ya Mother Tongue Literacy and Development 2. Mi mu swanela ku bona kuli kosi ya mina ye ki Diploma in Pre-Junior Primary Education. Mi mu swanela ku bona kuli kosi ya mina i bizwa kuli Mother Tongue Literacy and Development 2. Mi code ki kuli DPP/DJP MT2 Silozi. Silozi. Mi kona kuli, ili libizo la ka ni mi bulezi kale kuli ki na bo Ma Mwiya, Mufumahali Mwiya mwa Silozi, sina mo mu ziba bo Ma Mwiya, kona mo lu bizeza kwa hae, kapa bo Mufumahali Mwiya Anna. Mi nombolo ya ka ki kuli ki 0812021395. Yeo kona nombolo ya ka ye ni mi bulelelanga nako ni nako. Mi na itumela ku bale ba ba lizanga, mi ba bañwi na ba tusanga mo ni konela kaufela. Cwale ba bañwi na ziba kuli ki Silozi, ba utwisisa, kapa mwendi ba bañwi ba buzanga ku ba bañwi. Mi sina lu ka kala fa, isali mina ba Development 2, mi lu sa na ni muhato wa pili, mane ku yo fita fa busilela. Mi muhato wa pili u li lu ka kala ka za bukanyana ye, ye bizwa mwa Sikuwa kuli ki syllabus ya DPP DJP MT2 Silozi. Kona code. Mi mu swanela ku bona kuli ha mu ñola fa pampili ya mina mwa tatubo, mu swanela ku ñola code yeo. Mi ni libizo la kosi ya mina kona ye ni bulezi kale kuli ki Mother Tongue Literacy and Development 2, kakuli mu inzi mwa silimo sa bubeli. Kona mo lu i bulelela luna. Mi muhato wa bubeli kikuli, milibo ya kosi ya luna kikuli, mu kone ku ziba ni ku utwisisa mushobo wa habo mina, ili ku bala, ku ñola, mane cwalo ni ze ñwi ze mu kona ku fumana mwateni. Mi kona nto ye ni mu bulelelanga nako ni nako, yeo kona lika ze fumaneha mwa syllabus. Kosi ni kosi i na ni syllabus, kapa i na ni milibo ye mu swanela ku ziba. Milibo mwa Sikuwa lu bizwa kuli objectives, kapa aim, ze mu bata kuli, ze mu ka bona kuli, ze mu ka eza. Kiñi ha mu eza kosi yeo? Mu bata sikamañi? Mu bata ku fumana sikamañi? Mi i ka mi tusa sikamañi? Mwa bona, kona ha lu mi fa lika ze swana inge zeo. Mu itute mushobo wa habo luna. Sina ha ni bulezi ku bale ba sitopa sa pili kuli, mu swanela ku bona kuli luli, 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 mu eze mushobo wa habo luna. Mu eze mushobo wa habo luna. Mi kwanu kwa IOL ba mu file nako. Mwa kona ku ñola silimo sa pili, sa bubeli, sa bulalu. Kapa mu eza kosi ya bupili, ya bubeli, ya bulalu. Mi kona na ni mu bulelela lika ze swana inge ze. Mu eze mushobo wa mina, mu iñolise ka buñata. Haki kuli mwendi luna lu bata kuli, lu bata kuli kaufela mina. Ona cwale mo mwa bona luna, lu sweli Silozi ka mazoho a mabeli. Lu bata kuli kaufela mina, niheba kuli ha lu sa li yo, ni mina mu tusezepili yona kosi ye ya Silozi mwa bupilo bwa mina. Mi muhato wa bulalu, lu ka kandeka hanyinyani ka za tatubo kapa musebezi, ili yona 100, mi ni bata ku mi bulelela kuli musebezi ni ona linepo ki 100, mi tatubo ni yona linepo ki 100. Ha mu ñola tatubo, ha mu ñola musebezi, mu swanela ku bona kuli mwa pasa ka ku fumana, mu sa fumana fela 50, kona kuli mu kile mu taba niheba mina kuli ka ni ya kwa tatubo. Mi ha mu fumana 40, kona kuli kele mu siyala. Mi mu swanela ku bona kuli mwa kutela hape. Mi sali musebezi, sina ni bulezi, musebezi ni ona i swana ni tatubo. Cwale fa, ha ni tile fa, ni tile kwa ku to mu koca ka mo mu kona ku ñolela tatubo ya mina. Mi mu teeleze hande-nde-nde-nde kaufela ze ni ka bulela. Isiñi kuli ba bañwi ha ba na ku teeleza hande, mi ha i ka fita tatubo, se mu sweli ku liza-liza, ha mu utwisisi, niha ni mi bulelela, ha mu na ku utwa, kakuli ha mu si ka utwa fa ha ni sweli ku li bulela, inge ni luta mina batu. Kona kuli, haiba ha mu si ka eza hande mwa musebezi wo mu filwe, kona kuli ha mu na ku lumelelwa ku ñola tatubo, haiba ha mu si ka pasa musebezi, kona kuli ha mu na ku ñola tatubo. Mi mu sa siyala fela tatubo, kwanda ku kutela lika kaufela hape. Mi ha mu kutela lika kaufela, kwanda ku yo ñola musebezi hape, kona mu ka to ñola tatubo. Haki kuli mwendi linepo ze mu fumani mwa musebezi wa silimo seo, kona u ka to mi fita kwa tatubo. Mu swanela ku bona kuli mwa ñola hape, ku kala ku ñola musebezi hape, kona mu ka taha kwa tatubo. Cwale kona ni mu bulelela kuli kwa butokwa hahulu kuli mu eze mushobo wa mina o mu utwa lika kaufela. Kakuli ku na ni ba bañwi ba ba ezanga kuli ba matele mwa sikuwa, ku yo fita mwa sikuwa, ba ka yo siyala, mi kona mo ba ka ina lilimo, lilimo, inge ba kutela, inge ba kutela, ku fita kuli ba eze mushobo wa habo bona. Kona kuli Silozi kona mushobo wa habo luna kwa hae ko, kona o itutwa mwa likolo kaufela. Mi kona o bulelwa ni mwa radio ya luna. Mwa bona fo? Imi muhato wa bune, ha u tahe kwa ku ñola tatubo, balikani, mizwale, tatubo ni yona i swana inge musebezi, sina ni bulezi. Imi ku na ni lika ze mu swana ku bonanga kapa ku latelela ha mu ñola tatubo. Imi sina fa mutala, ha ni ka li, nto pampili ni pampili i na ni mulao wa ku ñola tatubo. Imi ona cwalo mo ba mu fezi, kona mu lika mo zamaela. Imi ona cwana ni ka bulela kuli tatubo kapa musebezi, ili nepo ki 100, sina ha ni bulezi, sona ku be ona cwalo. Imi ku pasa ki mu ka fumana 50, imi musebezi ni ona ki 50, tatubo ni yona ki 50%. Haiba ha mu fumani linepo zeo, ha ku na mo mu ka paseza. Kona kuli mu ka siyala. Imi inge ili mushobo wa habo luna, kaufela luna lwa utwa, niha lu lobezi lwa lola mwa Silozi, na ziba kuli kwa hae ku na ni mishobo ye miñwi, kono mutu haiba kuli u sweli ku ituta Silozi, kona kuli lika kaufela za cinca. Mi mwa ziba kwa hae, nihebo kwa hae ona ko kuli, na mu fumana mutu mwa nzila, mu ka mu lumelisa ka Silozi, kakuli u ziba kuli fokuñwi ha u zibi mushobo wa hae, kwand'a ku bulela Silozi, kakuli kona fo lu kopanela. Imi hape ni ka bulela kuli haiba mu fumana 50%, kono kona kuli haiba ha mu fumani 50%, kona kuli mu siyezi tatubo ya mina, imi mu ka kutela. Imi hape haisi ku kala sinca, mwa bona, ku kala sinca mu sinya nako. Mu sinya nako, mu swana ku bona kuli ha mu iñolisize mwa kosi ye, mu tokomele luli. Ku mi bulela fela buniti, ha ku na sika se si bunolo. Ha ku na sika se si bunolo. Lika kaufela li tata maswe. Hape lika kaufela si bata ku itukiseza. Ha ku na mutu ya ka matisa mota haiba ha mu si ka ku bala buka yale. Kapa ha ku na mutu ya ka pasa kabuka kale, haiba ha mu si ka itukiseza. Kona mu bonanga kuli inge ba ñola batu, inge ba ya kwa ku ñola, inge ba yo siyala ona kabuka kale ka ku matisa limotikala. Kakuli mu bata ku itukiseza. Niha mu ka zwa kakai kuli mu yo ñola, mu ka yo siyala kakuli ha mu si ka itukiseza. Kona mo ku inezi niheba tatubo yona ye, ye mu ka ñola. Tatubo ye mu ka ñola ye, i bata ku ina fafasi, mu itukiseze hande-nde-nde-nde, kuli mu bone kuli mu yo pasa hande mwa bupilo bwa mina, kapa mu yo pila hande mwa bupilo bwa mina. Imi muhato wa buketalizoho kikuli, mulao wa butokwa ku mutatubiwa, ze cwale kona lika ze mu ka fumana fahalimu a pampili ya mina ya tatubo. Kona kuli ku ka ñolwa kuli, alaba lipuzo kaufela. Ni fo ni bulela fa mwa Silozi, kakuli ba bañwi ku na ni ba ba lyanganisanga. Ba nga milao ya Silozi ku isa mwa Sikuwa. Ba nga milao ya Sikuwa ku isa mwa Silozi. Kona kuli ba lyangana. Fa kona lu ñolanga milao ni milao fa pampili ya mina. Pili mu bale milao ya mina, mu si ka apula kale ku alaba lipuzo. Kakuli ba bañwi ba sa bona fela kuli, "Oh, ki Silozi se." Ki ku kala fela ku ñola. Ha mu sa kala fela ku ñola, mu ka fumana kuli ha mu si ka bala kwapili, mu ka eza mafosisa. Imi linepo ni zi bulezi kale, ki zeo ze ñozwi foo, mi nako ye lu bulelanga ki 2 hours. Kona kuli mu bone kuli mwa ñola ku feza. Na ni bulelanga bana ba sikolo kuli, mutu ha ñola tatubo, swana ku bona kuli ha u swana ku ba ni woci ya foo fa talima nako. Kakuli haiba kuli ha ku na woci, mu ka talima cwañi nako? Mu ka ziba cwañi? Fokuñwi mu ka liyeha. Hape mu si ke mwa natelela ku ina fela fa nto, fa puzo ye liñwi. Ha mu bona kuli puzo ye ya mi lyanganisa, mu ye ku ye ñwi puzo pili. Kapa mu feze lipuzo kaufela ze mu utwa mwateni. Kona mu ka kutela zale ze mu sa utwi mwateni, inge mu li balulula, mi mu swana ku bona kuli mwa bala halalu, kuli puzo ni puzo mu swana ku i utwisa, mu swana ku bala halalu. Ha ku na mutu ya kona ku bala fela hañwi, ona fo kuti kile mu utwa puzo. Imi sina ha ni bulezi hape fa, u siye mibamba, milao yeo, milao inzi fahalimu a pampili. Mi ha inzi fahalimu a pampili fo, mu swana ku bona kuli mwa ñola. Ha mu ñola fo, mu ñola kuli, puzo ya pili. Mwa talima mo ku ñolezwi mwa buka, ki puzo ya pili kapa ki puzo ya 1. Ha mu ñola fo, mu swana ku bona kuli mwa ñola 1.1, ina ni mwa tula mubamba. Hape mwa taha fa 1.2, mwa tula mubamba. Kona kuli ku bonahale bukwala, ku bonahale bukwala. Imi ha mu ñozi foo, ne li puzo ya pili yeo. Mi puzo ya pili yeo mu ñozi, sona ku bona kuli mu tula mubamba ku bonisa bukwala. Kono hañata ha ni to talimanga musebezi wa mina kapa tatubo ya mina, ni bonanga kuli ha mu zi lateleli ze. Imi ku na ni nako ye ñwi ye ka taha, mutu ya sa lateleli milao, lwa mu beya fela zero kapa noto. Kona kuli mu tokomele. Imi mu siya mubamba. Imi yeo ne li mulao wo. Mulao o muñwi u li, u siye mibamba ye mibeli mwahal'a lipuzo. Kona kuli ne li puzo ya pili yeo. Cwale fa ni to ñola puzo ya bubeli. Ili 1, ili puzo 2. Ni swalele fo. Puzo 2. Kona kuli fa mu tula mibamba ye mibeli. Ku bonise mibamba ye mibeli fa, kuli ku bonise bukwala. Ku bonise bukwala hande-nde-nde. Kona kuli mu ka bona kuli niheba mutu ya to bonela pepa ya mina, u tabile luli, kakuli ha ku na batu bale ba ba eza kuli ku kala fa ku ñola, ha ku na ku heba ku tula, ha ku na niheba timana, ha ku na niheba maswayo a ku bala, ha ku na niheba litaku ze tuna, ku ku ñolelela fela mane ku to fita fa. Kona kuli mu fumana kuli niheba ya laitela pepa ya mina, kapa ya talima pepa ya mina, u ka fumana kuli u ka nyikwa, kakuli ze ñwi li ka ha li bonahali hande. Ha mu zibi ni kwa makalelo, ni mubili, ni mafelelezo. Kona kuli ha mu ñola, ha mu alaba puzo ya mina, ku na ni lipuzo ze eza kuli zi bata kuli mu fe ona kalabo yeo. Ku na ni lipuzo ze eza kuli zi bata ku bonahala kuli ku be ni makalelo, ku be ni mubili, ku be ni mafelelezo. Kona kuli mu talime lipuzo za mina mo zi inezi. Imi ha mu ka zi bulela cwalo, zi bonahale hande-nde-nde. Imi mwa muhato wa busilela, zeo ni bulezi kuli ki lika za butokwa zeo luli, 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 ze mu ka fumana mwa tatubo ya mina. Tatubo yeo ye taha. Imi mu swana ku li tokomela ha ba ka to mi fa ona lika ze zo sweli ku bulela fa. Taluso ya pulelo yo, nzila ya ku ba muteelezi sakata ki ku ituta ku teeleza hande. Mwa bona? Kona kuli lika ze, yo ni yona ye ni beile mwateni, kakuli ni bata kuli mina mu utwisise hande-nde-nde lika mo zi inezi. Imi ku zwa fateni, lu bata kuli mu utwisise hande linzwi le ku teeleza ka butungi, hape ku teeleza. Kona kuli ni bata kuli mu utwisise hande taba ye mo inezi hande. Imi mu ka utwa hande limanzwi a mwa inezi niheba mwa tatubo ya mina, mi mu ka ituta lika kaufela mo zi inezi. Imi ku teeleza ki kwa butokwa hahulu kwa bana ba sikolo, niheba mina ba ba inzi mwa sitopa seo. Imi ona ha mu ka to zi fumana, mu ka fumana kuli lika kaufela za swana. Mwa batu ba ka bulela kuli mwendi ze mu ñozi mwa, za swana ni ze mu ñozi mwa silimo sa bubeli. Imi ze ñwi mwateni, eeni, kakuli ha zi swanela ku ba mwateni, ha zi swaneli ku siiwa. Imi ku zwa fateni, hape lwa taha fa butokwa bwa linzwi le ku teeleza. Imi ni zi bulezi kale, kono ni mina ba sitopa se, mu swanela ku zi ziba hande-nde kuli ha mu teeleza, mu swanela ku bona kuli ki lika mañi zeo ze mu swanela ku tokomela. Imi mutu ha bulela, mutu kamita u swanela ku bona kuli wa teeleza ku mutu yale ya bulela. Imi mutu yo u swanela ku bona kuli a utwisise lika mo zi inezi. Mi baituti ba swanela ku ziba litaluso za manzwi a inzi mwa libuka za mina kapa mwa modulu ya bona. Kona lika ze lu bata ku mi luta fa, kuli lika ze ñwi ze mu swanela ku zi ziba, mu ka fumana kuli mwa buka ya mina ku na kwa mafelelezo kapa ku feza fela kalulo ye ñwi, mu ka fumana kuli ku na ni luli, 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 ku na ni manzwi e lu ñolanga ni ku ba beya litaluso za teni, kuli mina mu kone ku fumana litaluso za manzwi a mu sa utwisisi hande. Imi kona lika mo zi inezi. Imi hape lu sa taha kwa nto ye swana inge taluso ya taba ye. Imi na mi bulelela fa kuli, niheba mina ba silimo sa bubeli mu swanela ku bona kuli mu luli, luli ki za butokwa, mu swanela ku bona kuli mwa bala hamoho. Hakuna ko mu ka fumana lika za ku sa bala hamoho. Imi haiba kuli mwa kilasi ya mina mwa beya banana mwa litopa, mwa litopa-topa, kapa mwa likwata-kwata, imi kaufela bona, kaufela ze mu ka bulela, ba swanela ku mi kukutela halalu mwa litopa, kapa ha ba bata ku bala, kaufela bona ba bale manzwi e mu ñozi fa chati, kapa e mu ñozi fa limota, kapa e mu ñozi fa chalkboard, kapa e mu ñozi fa board. Kona kuli ba swanela ku bona fa litapa la mina, mi banana ba swanela ku bona kuli ba bala hamoho. Mwa bulela kuli kaufela mina ha mu bale, mi ba bala, muuna, musali, mushimani, kashimani, buhobe, nama, mwa bona. Inge fa mutala mu ka bula kuli, ha mu ka ñola fo, fokuñwi mwa kona ku ñola linzwi le, nama. Nama, buhobe. Kona kuli banana kaufela bona ba swana ku bona kuli ba bala nama, nama, nama. Buhobe, buhobe, buhobe. Kona ba ka utwisisa hande, nde, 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 hamoho kaufela bona. Ha mu feza fale, mwa kona ku bona kuli mwendi mwa kona ku ba balisa a li muñwi ka a li muñwi, a li muñwi ka a li muñwi. Kapa ka mafelelezo, kaufela bona, kapa basizani kaufela bona, bashimani kaufela bona, kona mu ka ta kaufela bona, mwa bona. Mi mwa kona ku biza mabizo a bona, Mulela ni Simata, Kahundu ni Simasiku, mwa bona. Mu bata kuli kaufela bona ba bale. Niheba bale ba ba sa zibi ku bala, mu ka bona kuli ba ka bala ze kaufela ze mu bulezi. Mi ye ñwi kikuli, ku ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo. Mi ki niti luli, banana ba swana ku bona kuli ba ñola. Ha ku na mutu ya ñola kapa yo zwa kakai kapa ki naha mañi, ha ni si ka zi utwa kale. Ni u bonanga kuli banana kaufela kapa mutu kaufela ya ñola, u swana ku bona kuli ba ñola ka taba ye swana inge yeo. Mi ba ñola kwa ku zwa kwa lizoho la nzohoto ku ya kwa lizoho la silyo. Mi ha ba ñola hape ba kala kwahalimu ku ya fafasi. Kona mo ku inezi fela, niha mu ka buza mañi kapa mu buze mañi. Mi mina bo muluti ba sitopa seo, kapa ki sitopa sa pili, sa bubeli, sa bulalu, mu swana ku bona kuli banana ba ziba ku ñola ku zwa kwa lizoho la nzohoto ku ya ku la silyo, ku kala kwahalimu ku ya fafasi. Kona mo ku inezi fela, mu si ke mwa hakanyeha niheba bona bo muluti. Mi ku zwa kwateñi hape, butokwa ku keta makande ki ko kunde hahulu kuli mu lute banana ka mo ba ka keta makande. Mi banana ba swana ku bona kuli ki niti luli ba kete makande a swanela luli. Mi banana hape ba swana ku ziba kuli lika kaufela zeo ze ba eza, ba swana ku zi fumana luli. Eeni, mi ha mu ba ketela makande, a swana ku bona kuli a be ni makande a bunolo, makande a makuswani, makande a tabisa, makande a na ni lisheya, lika zeo kaufela li swana ku fumaneha mwateñi, kakuli ki banana ba banyinyani. Banana ba banyinyani ha ba tabeli lika ze taata. Hape ha ba tabeli lika ze telele, ku bangisa nako, ha ba tabeli cwalo. Cwale kona ni mi bulelela mina kuli, luli, luli, mo mu swana ku ezeza kikuli, mu tokomele, banana kaufela ba swana ku bona kuli, luli ba tokomela lika ze swana inge ze. Mi butokwa bwa ku ba ni takazo ya ku ñola. Fa cwale lu to bulela, fa ne sweli ku ba ni takazo ya ku bala ni ku ñola. Kona kuli banana mu swana ku bona kuli mwa kilasi ya mina, banana ba swana ku tabela ku bala kapa ku ñola. Banana ba swana ku bona kuli ha mu ba bulela kuli mu ñole, ba ñola, mu bale, ba bala, mu bulele, ba bulela, mu teeleze, ba teeleza. Kaufela ze mu bulela mina bo muluti, bana ba sikolo ba mina ba swana ku bona kuli luli, luli ba li latelela, kapa baituti ba mina ba swana ku bona kuli ba li latelela. Cwale ni ka bulela hanyinyani kwa ku ñola. Banana ba swana ku bona kuli ba ñola luli. Cwale fa ze ni bata ku mi bulela kikuli, ha mu ka ñola mwa tatubo ya mina, mu tokomele linepo za mina ni mina. Kakuli fa linepo kona fo ni fumananga hahulu butata. Mu ka fumana kuli ba bañwi ba bona kuli linepo le lu file fo ki ketalizoho kapa ki ze 20, kapa 20, kapa 11 ni to tuketalizoho. Mu ka fumana kuli ba bañwi mo ba ezeza, ba ñola fela kataba ka kanyinyani. Kona kuli haiba kuli buka ya mina kona ona ye, kaufela mina i inzi fa buka ya mina, mi mu swana ku bona kuli mwa ñola, mwa kalela kwa, mwa ñola hande, nde, nde, nde. Mi ha mu ñozi fo, makalelo a be a mande, mi mubili u swana ku bonahala hande, ni mafelelezo ni ona a bonahale hande. Mafelelezo ni ona a bonahale hande. Mi kona lika ze lu bata kuli mina mu zi zibe ni mina. Ha ku na mutu ya kala, ha mu bona fela kuli linepo ki 20, kapa linepo za mina ki 11, mu swana ku bona kuli luli makalelo, mu be ni makalelo a mande, mu be ni mubili o munde, mu be ni mafelelezo a mande, ku bonahale hande, nde, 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 balikani ni mizwale. Cwale, kona kuli fa ni bulelela ba ba ngile kosi ye ya Development 2. Mu tokomele kuli luli, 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 mu talime linepo za mina ze filwe. Mu si ke mwa sinya nako fa linepo ze nyinyani. Kakuli ku na ni ba ba eza kuli mu bona kuli ki ketalizoho, kapa ki to tubeli tunepo, mina mu kona fo mu ka feleza muhupulo wa mina kaufela. Kona kuli mu sinya nako, mi ni sa kutela hape. Ha mu bona kuli linepo, ku na ni puzo ye mu sa utwisisi hande, mu siye puzo yeo pili, mu ñole zale ze mu utwisisa hande, kona mu ka kutela puzo yeo, kapa ki ze peli lipuzo, kona mu ka kutela lipuzo zeo, mi kona mu ka zi eza hande lipuzo zeo. Mi kona taba ye ni bata ku mu bulelela, ye swana inge yeo. Mi ye ñwi ye ni bata ku hatelela fateni kikuli, ha mu ñola fo, mu swanela ku bona kuli muñolo wa mina inge u be o munde. Mu siye litimana, mu siye litimana ze bonahala hande. Ku swanela ku ba ni litimana. Kona kuli ha mu ñozi fo, mu to ñola fa. Mwa ñola kuli muuna u ya kwa hae. U ya kwa hae. Kona kuli ha mu ñozi kuli muuna u ya kwa hae, kwa mu swanela ku kala ka taku ye tuna, mi kwa ku swanela ku ba ni liswalo la ku bala, mu beye liswalo la ku bala. Mi ha mu ñozi mane kwele mu ñola fa, mu tule mubamba, ku swanela ku ba ni timana, mi timana i swanela ku ba ni mibamba ye silezi, ye ketalizoho kapa ye silezi. Mu si ke mwa ñola lika ze sa utwahali hande. Mu si ke mwa kopanya ku ñola ku kala kwa ku to fita kwa, ki ku ñola feela, ku ñola feela, ku ñola feela. Kona kuli ha ku na ku utwahala hande. Mi mu siye mibamba, mu siye litimana, mu sebelise manzwi a mina, mu sebelise maswayo a ku bala, mu sebelise tunguli to tu inzi mwateni, mu sebelise tushindakuti to tu inzi mwateni, mu sebelise litaku ze tuna. Mi kona kuli ha mu se mu ñozi cwalo, ku ka bonahala hande. Timana ya pili, kapa timana ya pili ni ya bubeli, zipilafula za makalelo. Mubili u nga litimana ze ne, kapa ze talu. Mi ku mafelelezo, ki katimana fela ka li kañwi. Kona ku utwahala hande, nde, nde, nde. Nihaiba mutu ya bala likande le mu ñozi, kapa ya bala taba ye mu ñozi, kapa ya bala kalabo ye mu alabile, u ka fumana kuli kona makalelo a mande a, mo kona mu seli mwa mubili, fa mutu yo sa feleleza. Mwa bona fo? Kona mo lu tokwela, mu si ke mwa kopanya-kopanya lika, ku kopanya-kopanya lika kaufela. Mutu ha mu bulaya fa hape, kele mu kutela ze mu bulezi pili fo, hape kele mu to zi ñola kwanu. Kona kuli ha ku na ze mu ka bulela. Ha ku na linepo ze mu ka fumana. Mi ku zwa fateni, lu bata ku bona kuli mu fa mitala, mu fe mitala ye miñata-ñata, sina mo sweli ku fela mitala ona fa. Fani mu lubelezi kuli ha mu ñola, mu swanela ku bona kuli ni sweli ku mu ñolela fa kuli mu siya litimana, mi ni mu file mitala fa, mwa ñola, mwa ñola, mwa tula mubamba, mu to kala ye ñwi timana. Mi ku swanela ku bonahala kuli ki makalelo, ki mubili, ki mafelelezo, kuli ku utwahale hande, nde, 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 nde. Mi nto ye ñwi kikuli, mi bunde bo banana ba fumana, ze mu fumana mwa ku kandeka makande, ki sikamañi ha mu ka lu kandekelanga banana makande? Mi mina, ki sikamañi seo kuli banana ba kone ku ziba ku kandeka makande? Mi lu luta banana kuli ba kone ku bulela. Mi lwa bulela mwa Sikuwa kuli ki ma skills. Banana ba swanela ku a ziba, ba swanela ku bona kuli banana ba ziba ku bala, ba ziba ku ñola, ba ziba ku bulela, mi ba ziba ku teeleza. Lika ze kaufela kona fo lu yemi, kona fo ku yemi kosi ya luna ku mina, kuli ni mina mu kone ku yo luta banana lika ze swana inge zeo. Mwa bona fo? Mi banana ba swanela ku bona kuli ba teeleza ku mina ha mu bulela, ni mina ha mu bulela, ni mina mu teeleze. Mwa bona kuli za zamaelela. Ha ba ñola banana, ni mina mu swanela ku bona kuli luli banana ba sweli ku ñola. Ha ba bala banana, mu sweli ku bona kuli banana luli ba sweli ku bala. Kona lika ze lu bata ni luna yona zeo. Mi mu beye lika kaufela mo ku swanelela. Mu beye lika kaufela mo ku swanelela. Mi mu tokomele. Kona kuli fa ka ku kandeka makande, lu ka bula kuli banana ba bata ku ka kandekela makande. Mu kete kakande kale ka kakuswani. Mu kete kakande ka ka bunolo. Mu kete kakande ka ka utwahala hande. Mu kete kakande ka ka na ni lisheya. Mu kete kakande kwa ba tabela banana. Mi ha mu bulela fo, mu ka fumana kuli ha mu sweli ku kandeka kakande kao, banana kaufela bona mane ba sweli ku seha, mane esi inge ba lila, inge ba teelelize. Kona kuli kakande kao ka ba tabisize luli. Isi ni kuli banana ha mu sweli ku kandeka kakande, inge mu ba bulela kuli ba lobale. Kona kuli likande la mina ha li tabisi, kakuli ha ku na ya ka lobala, inge ba likande la tabisa. Mi mu kona ku ba fa mutala, inge ha ni ka fa, ku na ni kakande, mu ka ba kuli ku na ni kakande ka mushimani ni musizani. Ku na ni mushimani ya na sa tokomeli hahulu sikolo. Nako kaufela ki yena ya na lofa hahulu. Mi ki mutu ni munyanaa hae. Musizani ki yena ya na taha hahulu kwa sikolo, kono mushimani fokuñwi ha fita fahali wa kuta hape. Mi kwa mafelelezo a silimo, Musizani ki yena na pasize, mushimani na siyezi. Kona kuli bo ndataa bona se ba bona kuli kanti lu fe yo ya pasize ka mpo. Kona na mu bona niheba mwa Bible, u bone ku ezeze, ne ku ezeze ku Abele ni nto. Abele ni Kaine ni Abele. Kona ze ezelize ku bona. Mwa bona, munna, kakuli haiba kuli mutu ya sa ezi hande, kamita ki mutu ya na ni munna, u ka ba ni munna ku yale ya eza hande. Mi haiba mwa mina bo muluti mu ka yo zi bona, ha mu ka yo luta kilasi ya mina. Nako kaufela Mulela ki yena a fitelezi, "Ai, Mulela, u ezize hande, Mulela. Lu itumezi, Mulela. U no eza cwalo mwa lituto za hao kaufela." Simata, Simata wena mane hakuna, u ine ona cwalo, hakuna, u tokomeli, u sa li ku mu lwaniseza Simata, ku fita ku bulela ku Simata kuli, "Nako ye ñwi Simata ni wena u like, u benge Mulela. Wa bona Mulela fa u pasize, ni wena boy, nako ye ñwi u like, kone ku pasa." U ka bona kuli mwa mu eza mwanana yale, mwa mu fa likakalezo za kuli ni yena a kone ku eza hande. Nako ye ñwi mu ka fumana kuli Simata kele a eza hande. Kele a fita Mulela. "Au, Simata, ni ku tabisize hahulu, u ezize hande Simata." Mwa ba lumba banana bale, kuli ni bona ba eze. Mwa kilasi ya mina, ku be ni kwinano. Banana ba swanela ku bona kuli fa ki yo ya fitile, hape ha ku kala, ha ku ka ina-ina ki yo ya fita. Mu si ke mwa eza kuli nako ya, niheba Mulela u ñozi ze fosahezi, mwa mu latela Mulela, kakuli Mulela ki yena na fitanga nako kaufela. Ha ku na sika se si cwalo. Ku na ni nako ye ñwi Mulela a ka kuta famulaho, yo muñwi ni yena u ka fita. Kona kuli mo muluti ki lika ze mu swanela ku bona zeo. Kona ze zinzi mwa kosi ya mina mo. Eeni, kona kuli banana ni bona mwa ba fa nako ya kuli ba kandeke. Mwa ba bulelela, inge kacenu kuli, "Kamuso ni bata kuli yo muñwi ni yo muñwi a to ni kandekela kakande." Mu yo buza bo kuku a mina, mu yo buza bo ma mina, mu yo buza bo muhulwanaa mina, bo kuku, bo mañi mañi kaufela ba ka to, ba yo mi kandekela kakande. Kona kuli banana ha ba ka to fita, "Bo muluti, ina mane ni na ni kakande," niheba kuli haki nako ya ku kandeka. Kuti, "Ah, no, fa, ha lu na ku kandeka fa, lu ka kandeka nako yale ya ka fita ya makande." Mwa ka bona kuli ba kana ba mi buza, "Hape nako ya makande ha i fiti, nako ya makande ha i fiti." Imi mwa ka fita, "Cwale fa se li nako ya makande, bana ba sikolo ba ka, ha lu kale ku kandeka." Mu ka bona kuli mane inge tu matela fa pili. He sa mu ka bulela kuli, "Kanti mo lu ka eza, i ka ba mushimani ni musizani, mushimani ni musizani." Kona kuli mwa ba kona foo cwale, mu ka bona kuli ba ka kandeka luli. Ha mu makande mu ka bona kuli ha ba kandeka, a ka tabisa banana ba bañwi, ba ka teeleza luli, inge ba menya-menya, inge ba menya-menya. Imi makande a mañwi, mu ka bona kuli mane ni lifateho za banana zi ka nyema, kakuli ha ba tabeli likande zeo, likande leo la sweli ku bulela yo muñwi. Mu ka bona kuli makande a mañwi a sabisa ale. Ni bona banana mane ba bonahala inge ba ba sabile luli. Fokuñwi ku na ni mushimani ya ka kandeka kuli ku na ni hae ye ne na ni mushimani yo muñwi. Kona kuli ne na ni batu ba bañata-ñata, mi singolongoma se si zwa koo, ha si to fita singolongoma, se si to miza batu kaufela mwa hae, ku siya fela ona kashimani kao ka ne ka ile kwa likomu. Kona kuli kashimani kao se ka fita ni likomu, ku to kenisa likomu mwa nto, mwa mulaka. Kona kuli ni kashimani ko ne ka sa zibe kuli ki se ezahala sikamañi. Ku talima, talima, ne ka si ka bona batu. Ka bona fela ona singolongoma seo. Kashimani se ka pahama kwa kota. Ha se ka pahama kwa kota kwale, kwa kota kwale ne ka si ka yo ina fela kashimani kale. Kona kuli se ka yo eza-eza buta kuli ka bulaye singolongoma sale. Imi mane se ka eza kashimani inge ka eza. Singolongoma inge si ka lika kuli mwendi si pahame, inge si lika kuli si tule mwahalimu kuli si swale kashimani, ha si koni. Kona kuli kashimani se li ku nata, ne ka eze buta, se li ku nata singolongoma, singolongoma se si shwa. Kashimani se ka putuluha, ku nga fela tipa ku pazula. Mwa makande a swana inge ao banana ba ka teeleza luli. Ha se ka pazula, ku bona kuli bo mateni kapa ne ba soka, ona cwalo mo ne ba yezi mwa mba ya singolongoma mo ne si ba mizelize, kona mo ba ka fumanehela. Banana ba ka komokwa hahulu kuli ku na ni sika se si cwalo. Ba ka mi buza mina bo muluti kuli ku na ni sika se si cwalo. No, ne zi ezahala fale kale, isiñi fa. Kona kuli ku pazula mba yeo, batu kaufela ne ba zwa mwateni, be ne ba sita, ne ba sita, be ne ba inzi kwa tuko inge ba lima-lima, ne ba eza cwalo, be ne ba soka, ne ba soka, be ne ba ca, ne ba ca, tonana to ne tu mata-mata, kaufela tona twa zwa mwateni. Kona kuli kashimani kao se ba to ka beya kuli kona, ha se ka hula, se ba ka beya kuli kona mulena, ka bakeñisa kuli ne ka ba punyusize mwa singolongoma kwale. Mwa bona fo? Banana ba ka teeleza, ba bata ku utwa se si ka taha. Cwale kanana fa, kale ba ka mi buza, cwale kanana fa, kanana kao fa, ka kai? Oh, ni kona ne ka shwile kwa mafelelezo. Mwa bona fo. Kapa fokuñwi mwa bulela kuli, mwa bona, kanana kale ne ka ba tusize ku zwa mwa mba ya ya nto singolongoma sale. Ha se ka hula kashimani kale. Peto se li muuna yo mutuna, se ba ka beya ku ba fa mulena. Batu bale ba ne ba tusize, bashimani ba ne ka tusize mwale, se ba to ba bulaya, se ba to bulaya kashimani kale. Mwa bona? Kona kuli ha mu kandekela banana makande a kwa swana inge ale, ba ka tabela. Mi nto ye ñwi kikuli, banana fokuñwi ku na ni litaba za ze eza kuli banana ha ba utwi hande, ha ba utwisisi hande. Ki lika mañi ze mu ka eza, mina bo muluti, kuli banana bale ba utwe hande ze ne mu bulela? Imi mu swanela ku bona kuli luli, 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 luli mwa ba kandekela, imi ba utwe hande, kapa mwa ba luta kuli ba utwe hande. Ka mutala, fokuñwi ne mu sweli ku ñola manzwi ao, mata, mata, ina, soka, nata. Mwa bona? Ku na ni manzwi a swana inge ao. Manzwi ao mwa beya mwa tuchati cwana. Mwa tu beya mwa tuto cwana. Imi mwa luta banana kuli ba zibe ku bala. Mi manzwi a inge mwa beya fa, inge mu ba balisa banana kaufela bona, inge mwa ba balisa. Inge mu kutela halalu, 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 mane banana ba lekele ba ziba. Kanti mwa banana kaufela mona mwa kilasi ya mina, ku na ni yo muñwi ya si ka ziba. Ha mu bulela kuli mata, yena ni yena u bulela kuli mata. Kono linzwi mata leo ha li zibi kuli ki lifi fateni, fa litapa fale, fa tuchati fale. Ha mu bulela kuli ina, yena ha zibi kuli ina, yena u ka ina. Kanti mu sweli ku bala linzwi la ina. Ha mu bulela kuli soka, yena u ka bulela kuli u ka soka ku si na mezi, ku si nañi. Kanti mu sweli ku bulela linzwi lale soka. Cwale kona lika ze ni bata ku mi bulelela fa kuli, kona lika ze mu swanela ku ziba zeo, kuli ha mu luta banana manzwi, mu swanela ku bona kuli kaufela bona banana bale ba utwile. Kaufela bona banana bale ba utwile lika ze ne mu luta zazi leo. Imi kwa mafelelezo, mu swanela ku ba buza lipuzo, yo muñwi ni yo muñwi, kapa mwa sitopa ni sitopa, mwa sikwata ni sikwata, kuli banana bale ba kone ku ziba se ba bulezi. Mi kona lika ze ne ni bata ku mi bulelela fa kuli, luli, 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 mina bo muluti, ki mina ye mu swanela ku bona kuli lika ze mwa zi eza. Sihulu kwa litopa za eza kwatasi, banana bale ba si ka zibelela kale ku bala. Musebezi kaufela u ka ba ku mina. Mu swanela ku bona kuli yo muñwi ni yo muñwi u swanela ku ziba ku bala libizo la hae, kapa ku ñola libizo la hae, kapa ku bulela libizo la hae. Mwa bona? Kapa yo muñwi u swanela ku teeleza ku yo muñwi ha bulela libizo la hae. Kaufela lika ze swana inge zeo. Imi mwa kilasi ya mina mu swanela ku bona kuli ha mu ba beya mwa likwata mo, mu swanela ku bona kuli sikwata sa pili ki banana bale kaufela ba ba kala ka, haiba ba teñi, banana ba ba kala ka alphabet ya A. Mwa sitopa sa bubeli, mu swanela ku bona kuli bale ba ba kala ka B. Haiba B ha ku na, mwa ya ku ye ñwi, kapa ki C, ku bo Chaka, bo Chika, kaufela mwa bona mwa ba beya mwa sikwata se li siñwi. Hape mwa M mwale mwa bona kuli M kona mo ku na ni batu ba bañata, mwa eza likwata ze peli. Ba bale ba ba kala ka Mulela, ba ba kala ka Muleka, mañi mañi, kaufela mwa ba beya mwale. Mulemwa, mañi mañi mwa ba beya mwale. Bale ba bañwi ba kala ka Mwiya, mañi mañi mwa ba beya mwale, hape ni bona. Mona cwale mwa N, Nawa, mañi mwa ba beya. Kuli banana ba kone, kona kuli banana ba ka ziba. Imi kaufela bona mwa ba ñola mabizo a bona, mwa ba beya fale, mwa kilasi ya bona, mabizo a bona inge ba bona. Ka, luna mabizo a luna ka A. Ha luna mabizo a luna ka N. Luna mabizo a luna ka Z. Luna mabizo, mwa bona. Bo Zambwe, bo mañi mañi, mwa ba beya mwa likwata za bona. Kuli banana ba kone ku ituta. Ha ki kuli mwendi ki ku ba beya fela mwa litopa za bona ona cwalo. Kono bona ba sweli ku ituta. Imi mwa kilasi ya mina, mu beya tuchati twale to tu ñozi mabizo a bona. Mane fokuñwi ba bañwi maluti mo se ni bonela mazazi a, ba kupa tupikica twa banana bale. Tupikica twa bona kaufela tona to teñi fa mabizo a bona. Ba beya kapikica, ba beya libizo. Mwa ziba kuli banana ba banyinyani ba tabela hahulu maswaniso. Ha ku na fa ka bona siswaniso, u ka ka pazula kaswaniso kale. Kapa kaufela fa ka bona, kapa ki mota, wa ka pazula ka mota kale. Kapa ki sikama sa ka bona, mazazi a, ba bata hahulu ma TV, ma laptop, lika mañi. Kaufela fa ka bona laptop, wa i pazula. Fa ka bona sikamañi, wa si pazula. Mwa bona? Mi kona kuli banana ba bata ku ituta ka pikica. Ba bata ku ituta ka siswaniso sale, sa boni. Mi kona lika ze ni bata ku mi bulela ni mina, imi lwa mi kocanga fa ha lu tile, kikuli ni utwile mu bulela lika ze, kona lika ze mu fumana mwa tatubo ya mina. Mu tokomele luli, kakuli ha ku na nako ye lu mu bona, ha ku na nako ye lu mu luta, kona nako ye lu mi lutanga ona ye. Haiba kuli mutu a si ka teeleza, he sa yo buza yale yo muñwi ya n'a teelelize. Kona kuli yeo ne li sitopa sa bubeli, kapa course ya bubeli ya Development 2. Imi mu tokomele lika ze swana inge zeo ze ni bulezi ona fa. Imi fa ni bata kuli kaufela mina mu tokomele, haiba mwa zi fiwanga lika ze. Eeni, banana ba swanela ku ziba ku bala, ku ñola, ku bulela, ni ku teeleza sihulu mwa kilasi ya mina. Lika zeo li swanela ku bapala kalulo, niheba mwa Sikuwa zi teñi. Ha ku na banana mo mu ka lutela banana mwa kilasi inge ku na ni lilata. Banana ha ku na mo ba ka teeleleza inge ku na ni lilata. Banana ha ku na mo ba ka zibela lika ze swana inge ze ñwi za ku bala ni ku ñola sikamañi, haiba kuli ha ku bonisi mwa kilasi. Imi mwa kilasi mo ku si na maswaniso, ha ku na ku ba ni, ha ki kilasi ye bonahala hande. Kona mu bonanga kuli mwa litopa kaufela, sihulu ba ba ngile kosi ye, mu ye mwa likolo, mwa maticele ba ba luta litopa za grade 0 ku yo fita mwa grade 3. Mu ka fumana kuli mwa makilasi a bona, ki maswaniso a mañata-ñata, ki lika ze ñata-ñata ze ñozwi, kuli banana ba itute bona beñi, mi ba ka ba supeza bona beñi. Mi ki lika ze ni bata kuli ni mi susueze ni mina. Ha mu ka yo fita mwa kilasi, bo principal ba ka yo mi fa kilasi, kuli kona kilasi ya mina ye, mi mina mu bonise kuli luli, luli ne mu ezize kosi ye, mu bonise mapikica, mu bonise maswaniso, mu eze lika mañi kaufela. Mi mu eze machati a mañata-ñata a supeza kuli luli, luli mu ezize kosi ye ne swanela luli. Mi kosi ya mina ye ki ye nde hahulu, mi ha mu inzi mwa malevelo a cincana-cincana, ba pili, ba bubeli, ni ba bulalu, ku na ni makosi a cincana-cincana. Cwale kona ni bata ku mi bulelela kuli, ku feza kosi ye, ha ni sepi kuli mu ka ina fela. Ba ziba kuli ha ku na musebezi, but mu ka fumana musebezi nako ye ñwi. Sika ni sika si na ni nako. Kona ne ni mi bulela za kwa ku na ni nako, neba mwa Bible ba bulela, ba li, ku na ni nako ya se, ku na ni nako ya se, ku na ni nako ya se, ku na ni nako ya se. Ha ku na lika ze tahelela nako ye swana. Haiba ki nako ya ku taba, ki nako ya ku taba. Ki nako ya ku lila, ha ku na ya ka li, ya ka taba, ba bañwi ba sweli ku lila. Mwa bona, niheba mwa Bible zi teñi. Cwale ni mina, kona ki nako ya mina fa, ha ne mu ketile kosi ye, mu itokomele, mu bale, mu feze, mi mu yo ba maluti ni mina, mu yo bona ze ni sweli ku mi bulelela. Mu ka yo zi bona ona cwana, cwale ni mina mu zi eza. Cwale kona ne ni bulela cwalo. Mi litohonolo ze nde ki buitumelo ku ba Development 2. Mu tokomele luli.